Merhabalar, herkese selamlar, herkese ayrı ayrı bol kazançlar diliyorum değerli arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Bu videoda biraz TradingView'in yeni hisse tarama ekranı üzerinde durmak istiyorum. Aslında bu konu çok detaylı bir konu, çok geniş bir konu. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili videolar devam edecek. Ama son zamanlarda güzel bir başarı sağlayan bir teknik tarama yöntemim var. Bu yöntem işte Twitter sayfamızda zaman zaman paylaşıyoruz, Telegram'da da paylaşıyoruz. Bu yöntem EMA 5 yukarı keser, EMA 50 RSI yukarı keser, 50 ve bağlı hacim büyüktür 2 şeklinde çok basit 3 tane parametreden oluşan bir teknik tarama yöntemidir. Şimdi bu videoda gelin bu teknik tarama yönteminin detaylarına bakalım ve aslında bu tarama ile ne elde etmek istiyoruz bunu sizlerle paylaşalım. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Evet, Twitter'da daha önce duyurduk. Bakın burada işte Ereğli, İştemere, İpeke, İspir, Balat gibi hisseler var. Galiba İşbir'den bugün bir tavan geldi veya tavan bozdu. Daha sonradan e, Balat'tan ilk gün bir tavan gelmişti. Dolayısıyla hani özellikle hatta bakın burada da var değişim miktarı. Ya dolayısıyla bu tarama gerçekten etkili güzel bir tarama. Bunu söyleyeyim. Bunun sonuçlarını dediğim gibi yine Twitter sayfamdan, Twitter'da da yine Fibobul diye arattığınızda beni bulacaksınızdır. Ve yine Telegram adresimizden de bazı gerekli duyuruları yapıyoruz. Şimdi gelelim bu basit teknik taramanın mantığına, neden bu parametreleri seçtiğimi. Şimdi öncelikle takipçiyi açacağım birazdan ama grafiklerden çok kısa bu tarama yönteminin mantığını çok kısa anlatmak istiyorum. Bu tarama yönteminin mantığı öncelikle birden fazla teknik analiz ne diyelim birden fazla teknik analiz yöntemini bir arada barındıran ve aslında her ne kadar 3 kolay parametreden oluşsa da ne diyelim ölçmediği neredeyse kaba anlamda bir şey bırakmayan bir teknik analiz yöntemi. Bu yüzden seviyorum. Şimdi EMA'lar. EMA'lar neyi ölçüyor arkadaşlar? EMA'lar hareketli ortalamalar. Dolayısıyla bu teknik analiz yönteminde hareketli ortalamalar var. Hareketli ortalamalar var. Devamında ne var? Devamında RSI var. RSI olduğu için ne ölçüyoruz biz RSI ile birlikte? Aynı zamanda adı üstünde göreceli güç endeksi. Hareketin gücünü ölçüyoruz ve aynı zamanda momentumu ölçüyoruz. Hareketli ortalama ile trendi ölçüyoruz. Bakın trendi ölçüyoruz. RSI ile güç ve momentum ölçüyoruz. Güç ve momentum ölçüyoruz. Şunu da kapatalım. Devamında bir diğer konu çok önemli bir konu hacim var. Hacimle de ne ölçüyoruz? İşte alıcı, satıcı dengesi ve ilgi. Yani bu hisse senedine duyulan genel ilgi. Hem alıcılar hem satıcılar tarafından. Dolayısıyla şundaki hareketli ortalamaları da büyük yapmak istiyorum. Diğerleri büyük oldu. Bu neden küçük olsun? Eşitlikten yanayız. Hareketli ortalamalar. Evet, dolayısıyla bu tarama yönteminde hem trend ölçeceğiz, hem güç ve momentum ölçeceğiz, hem de alıcı ve satıcı dengesini aynı zamanda hisseye duyulan ilginin, sempatinin yoğunluğunu ölçeceğiz. Şimdi tabii EMA'lar kullanılırken işte şuradan göstergeler diyelim. Farklı EMA kesişimleri kullananlar var. Evet, üstsel hareketli ortalama. Nerede üstsel hareketli ortalama? Evet, hareketli ortalama şeridi de değil. Şuraya bir üstsel yazmak istiyorum. Evet, üstsel hareketli ortalama. Şurada çıkmıştı galiba. Üstsel hareketli ortalama EMA. Bir tane daha ekleyelim. Şimdi normal şartlarda hareketli ortalamaların kullanımında düşük olan hareketli ortalama periyodunun, ki ben bunu şu an 9 kullanacağım. 9 aynı zamanda bir Fibonacci sayı dizimidir. Düşük olan hareketli ortalama periyodunun yüksek olan hareketli ortalama periyodunu yukarı kırdığı anda, şu anda da burada 21 kullanacağım. Yukarı kırdığı anda oluşan bir sat sinyalinden bahsedilir hareketli ortalamaları kullananlar. Örneğin Aygaz hissesinde şu alanda EMA 9, EMA 21'i yukarı kırdığı için bir al sinyali oluşmuştur. Bu alanda EMA 9, EMA 21'i aşağı kırdığı için bir sat sinyali ve yine şurada EMA 9, EMA 21'i yukarı kırdığı için bir al sinyali oluşmuştur. Devamına bakalım.
Ya tabii bunda herkes farklı. Bakın burada kırmak üzereyken izin vermemiş fiyatlanma. Burada kırmış ama bir fake sinyal olmuş. Devamında bakın şurada aslında güzel bir dönüş gelmiş vesaire. Bu EMA 921'i farklı türde kullananlar var. Tabii bunu mesela EMA 50'ye, özür dilerim, EMA 50'ye, EMA 200 şeklinde ayarlarsa bu kez de Golden Cross diye tabir edilen EMA 50'nin, yani 50 periyotluk hareketli ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamayı yukarı kırdığı alanlarda bir oluşan Golden Cross diye tabir edilen bölgeleri tespit eder. Bunlar tabii çok ayrı konular. Şimdi bunları kafanızı bulandırmak istemiyorum. Şimdi biz bu hareketli ortalamada, yani özür dilerim, biz bu taramada neyi kullanacağız? EMA 5, tamam diyeceğiz ve EMA 20'yi kullanacağız arkadaşlar. EMA 20. Çünkü biz aslında biraz hem kısa hem kısa orta, kısa e, tire işareti orta diyebiliriz. Kısa orta vade hareket beklentimizin bulunduğu hisseleri arıyoruz. Bakın Aygaz hissesinde EMA 5, EMA 20 kırılımı burada gelmiş. Buradan sonra yukarı bir seyir geldiğini görüyorum. Aygaz hissesinde yine EMA 5, EMA 20 kırılımı burada gelmiş. Buradan yukarı doğru bir seyir geldiğini görüyorum. Şurada bir fake konusu var. İşte bunu da diğer RSI ve hacimle bertaraf edeceğiz. Şimdi devam edelim. RSI de ekleyeceğiz taramamıza. RSI eklediğimiz için bir momentum ölçümü de yapacağız. Burada özellikle RSI orta bandı önemlidir. Özellikle RSI orta bandının yukarı kırılımı, bakın şurada kırılıyor, bakın lütfen. Şurada yukarı kırılıyor. RSI orta bandının, yani RSI 50 değerinin yukarı kırılımı hisseye bir hacim artışı, özür dilerim, bir güç artışı, bir momentum artışı geldiğinin habercisidir. Dolayısıyla orta bandın, bakın burada kırılmak üzereyken kırılmamış, buralarda kırılmak üzereyken kırılmamış, şurada da kırılmamış. Nerede kırılmış? Şuradan tekrar bakalım. Bakın burada RSI orta bandı yukarı kırılmış ve yukarı doğru ivme geliyor. Bakın Aygaz hissesinde daha önce bu taramayı yapsaydık, mesela şuradaki muhtemelen şuradan bir bize al sinyali üretmiş olacaktı. Üçüncü göstergemizde ne olacak? Hacim indikatörü olacak. TradingView'de yer alan hacimde işte hissedeki alıcı satıcı dengesinin artış gösterdiği, hissede o anda hem alıcıların hem satıcıların bulunduğunu ve hisseye duyulan ilgi ve sempatinin arttığının göstergesidir. Dolayısıyla bakın Aygaz hissesinde muhtemelen bu taramayı biz şu hafta yapsaydık Aygaz'dan burada bir al sinyali gelecekti. Çünkü ortalamanın üzerinde bir seyir var. Şimdi dönelim konumuza. Çizimleri kaldıralım. TradingView ana sayfası gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor değerli arkadaşlar. Peki buradan bakın ürünlere tıklıyoruz. Ürünlerden sonra genelde süper grafiklere tıklamaya alışkın olduğumuz için ben de direkt otomatik ona tıkladım galiba şu anda. Ürünlere geldiğimizde süper grafikler değil, bir alta inip takipçi diyoruz. Takipçide eskiden burada eski model hisse tarama vardı. Şu an yenisi var. Eskisinin linki bende hala mevcut. Bu yüzden bu videonun altına yorumlarda yazarsanız o linki de size gönderirim, paylaşırım. Ben oldies but goldies tercih ediyorum. Eskiler her zaman iyidir. Klasikten yanayım diyenler de mutlaka vardır. Ama emin olun gerçekten ben de yeni yeni bunu kullanmaya başladım. Yeni tarama yöntemini bir hayli etkili, bir hayli güzel. Çünkü hem temel analizi hem de teknik analizi bir arada yapmamızı, harmanlamamızı sağlayan bir yöntem. Peki buradan hisseleri tıklayalım. Evet. Hisseler tarama ekranımız bu şekilde açıldı. Şimdi tabii sizde de muhtemelen böyle açılacaktır ama şimdi ben bu işte şu Twitter'da duyurduğum, yaptığım bu taramayı nasıl yapıyorum buna bakacağım. Şimdi öncelikle bakın şurada bir artı işareti var. Hocam ben teknik tabirleri bulamıyorum. Şuraya tıklıyorum, buraya tıkladığım zaman farklı şeyler çıkıyor. Buraya tıklıyorum bulamıyorum diyenler için. Eklemek istediğiniz parametreyi değerli arkadaşlar şuradaki artıya tıklayarak burada mesela EMA eklemek istiyoruz biz buraya. EMA diyelim çıkmadı. Hareketli ortalama diyelim çıkacak mı? Evet. EMA nedir? Üstel hareketli ortalama. Dolayısıyla burada bir kez üstel hareketli ortalamaya tıklayıp filtreyi ekle diyoruz. Bakın filtreyi ekledik. Bir kez daha tıklayalım. RSI var mı? Evet var. Göreceli güç endeksi tıklıyoruz. Filtre ekle deyip ekliyoruz. Bir kez daha ekleyelim. Şimdi hacim yazdığınız zaman göreceli hacim çıkacaktır. Göreceli hacim olacak arkadaşlar bizimki. Bizim tarama yöntemimizde göreceli hacim kullanacağız. Bunu da bir kez filtre ekle deyip ekliyorum. Bakın burada bağlı hacim olarak çıkardı buraya. Peki şimdi gelelim hisse taramamıza. Bakın EMA, RSI ve bağlı hacim buraya ekledik. EMA'nın aşağıdaki ok kısmına bir kere tıklıyoruz. Burada bir sürü şey çıkıyor. Burada kafayı çok takmayın buraya. Detaylarla ilgili daha sonra ilerleyen zamanlarda videolar yapacağım. Manuel kurulum diyelim. Bize burada manuel lazım. Bizim kendi aklımız lazım.
Bakın ne diyor? EMA 50 bir gün diyor. Ben EMA 5'in, yani 5 periyotluk hareketli ortalamanın 20 periyotluk hareketli ortalamayı yukarı kestiği hisseleri istiyorum. Bakın 5, eğer günlük grafikse bu, 5 günlük hareketli ortalamanın 20 günlük hareketli ortalamayı yukarı kestiği hisseler, yukarı kesen hisseler hangileri kardeşim? Bana bunu ver diyorum aslında. Burada EMA 50 işaretli. Bu EMA 50'yi EMA 5 yapıyorum. Grafik bir günlük olacak. Dilerseniz bunu 4 saatlik, 3 saatlik, 2 saatlik de yapabilirsiniz ama şu an bir günlük bakacağız. Bakın bu alanda büyük veya eşit diyor. Ben büyük veya eşit olmasını istemiyorum. Neyi istiyorum? Yukarı kesmesini istiyorum. O yüzden yukarı keseri işaretledim. Peki tamam eyvallah diyor. Seni dinliyorum şu anda. Yukarı kessin ama neyi yukarı kessin? Bakın değere tıkladım. Buradan yeniden kafalar burada bir tık karışıyor olabilir. Yeniden üstsel hareketli ortalamayı seçeceğim. Tamam peki hangisini kessin diyor. Buradan da 20'yi seçeceğim. Buradaki periyotta bir günlük olsun istiyorum. Bunda da OK'ye tıkladım. Uygulaya tıkladım. Bakın 552 sembolden sadece 10 adet sembol kaldı. Taramamız bitti mi? Bitmedi. Şu anda trend anlamında, uptrend anlamında, yükseliş trendi anlamında günlük grafikte Borsa İstanbul'da işlem gören hisselerin taramasını benim için TradingView yaptı. Ve benim istediğim periyotlarda 10 tane hisse senedi şu ana kadar buldu. Trend taramamı yaptım. Bir trend yakalamış, bir trendi bulunan hisse senetleri işte şu anda ekranda gördüğünüz hisse senetleri. Yeter mi diyoruz? Yetmez. Bir de güç lazım bize, güç. Hiçbir dünyada hiçbir şey güç olmadan hareket etmez. Bir enerji olmadan hareket etmez. Bir momentum olmadan hareket etmez. Dolayısıyla RSI alanına bir kez tıklıyorum. Yine manuel yapacağız. Manuel kurulum diyorum. RSI 14 diyor. 14 değerine dokunmayacağım. 14 değeri sabit kalacak. Bir günlük diyor. Affedersiniz, bir günlük olacak. Peki RSI'da neyin yukarı kesilmesini istiyorum ben? Orta bandın. Bakın RSI orta bandının yukarı kesilmesini istiyorum. Yani şuradan stilden orta bandı nerede? Evet, Bollinger. Evet, middle band. Mesela şunu şöyle kırmızı yapayım. Bu arada RSI middle band diye çok güzel bir indikatörümüz var. Onu isteyenler katıl bölümünden, yeri gelmişken onu da göstereyim hatta, katıl bölümünden özel analiz indikatör bölümüne gelirlerse işte RSI middle band indikatörü de yine momentum baz alan, bize al sat sinyalleri üreten, sadece momentum baz alan bir indikatör. Bakın Aygaz hissesinde ne kadar güzel çalıştığını görüyorsunuz. Bu indikatörle ilgilenenler YouTube katıl bölümünden özel analiz indikatör bölümüne üye olurlarsa bu indikatörün kodlarını onlara göndereceğim. Arada böyle küçük bir reklam olsun. Devam edelim şimdi konuya. RSI yukarı keser diyeceğim. Orta band değerine benim 50 dedik. 50. Evet, RSI 14, bir günlük yukarı keser, değer 50. Okey dedim. Bakalım şimdi ne olacak? Evet, bakın arkadaşlar. 10 sembol şimdi de 5'e düştü. 550 tane hisse senedinden şu an yaptığım taramaya göre bana uygun sadece 5 hisse senedi var. Ama ben diyorum ki trendi yakaladım. Trendi yakalamak istiyorum. EMA 5, EMA 20 ile trendi yakaladım. RSI 50 üzerine keser, orta band üzerine keser ile bir momentum artışı olan hisse senedini bana ver dedim ve bunu da yakaladım. Bitti mi bitmedi. Bir de hacim artışı istiyorum, hacim. Bakın burada da vardı. Hacim, bağlı hacim 2. Burada bağlı hacim olarak görünüyor. Normalde göreceli hacimdir bu. Buraya tıklıyorum. Yine manuel yapacağız. Bağlı hacim bir gün büyük değer. Hiçbirine dokunmuyoruz. Peki günlük olarak hacim artışı olan hisseler hangileri? Hiç de çıkmayabilir, onu da söyleyeyim. Bakalım, şu an ben de bilmiyorum. Bunu önce bir 2 yapalım. Evet. Hiç çıkmadı. Yani şu anda benim basit teknik taramama uygun bir hisse senedi Borsa İstanbul'un bugünkü kapanış fiyatları itibariyle hiç çıkmadı. Peki buradaki hacmi bir tık düşüreceğim, bir yapacağım. Normal şartlarda 2 aslında bunun değeri. Peki bir yaptım. Bakın Sembol şu an 4'e düştü. Şu an bu 4 hisse senedi Kayse, Deva, Ardiz ve Federal Moğol, İzmit Piston, bu 4 hisse senedi şu anda benim basit teknik taramamın eleğinden geçen, trendi olan, gücü olan, momentumu olan, hacmi olan hisseler. Dolayısıyla işte Twitter'da duyurduğum, Telegram'da duyurduğum basit teknik tarama yöntemi de bu şekilde değerli arkadaşlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çok daha güzel
teknik analiz taramalarım var. Teknik analizde kendime güveniyorum, bilenler biliyorlar. Çok güzel teknik analiz taramalarım var. Bunlarla ilgili bilgi almak için ve yine TradingView'in işte bu platformu, işte bu yeni hisse takipçisi platformu hakkında bilgi edinmek için kanalı takipte kalmayı unutmayınız. Emeğe saygı anlamında yapılması gerekenleri zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. Dolayısıyla sözü artık burada bitirelim ve videoyu çok uzatmayalım. İşte size basit ama etkili, basit ama çalışan, basit ama para kazandıracak bir tarama yöntemi. Herkese bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.